יעצט האלט מען די משנה דף צדיק ו' עמוד א', הנוטל גיד הנשה. לאמיר נעמען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, נעמען די חודש לכ' sponsor רבי יורי עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בן יונה בן רבי יעקב עליו השלום, און לעילוי נשמת באבא רז חנן וכן רבינו שלמה רבינו ציון עליו השלום. זאגט די הייליגע משנה, הנוטל גיד הנשה, ווען איינער נעמט ארויס די גיד הנשה פון די ירך, פון די גרויסע זייט פון די בהמה, צריך שיטול את כולו, דארף ארויסנעמען אלעס, עס זאל נאכקראצן יעדע טראפ וואס איז נאר דא, וואס איז איינגעזאפט אין די פלייש, וואס איז איינגעווארצלט אין די פלייש, וואס איז באגראבן אין די פלייש, דארף מען ארויסקראצן. דאס האב איך שוין געלערנט אויבן, דאס איז שיטת ר' מאיר, ר' מאיר זאגט מען דארף עס נאכגיין ביז די לעצטע טראפ. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט נע, דארף נישט נאכגיין אזוי טיף, נאר any שטיקל וואס איז above ground, וואס איז נישט איינגעזינקן אין די פלייש, דאס דארף מען ארויסנעמען כדי לקיים בו מצוות נטילה, אזוי ווי די תורה האט געהייסן, דאס איז די חלק וואס די תורה האט גע'אסר'ט, דאס וואס איז above ground, דאס דארף מען ארויסנעמען, אבער anything וואס איז באהאלטן אינעווייניג איז מותר באכילה, מען דארף עס נישט ארויסנעמען. אזוי ווי מען האט זען אין די גמרא, אונז האבן שוין געלערנט אויבן, אז יעדער איינער איז מודה מן התורה איז נאר אסור די חלק הגלוי, די exposed חלק אויף די ביין, נישט די זאך וואס איז איינגעזינקען אין די פלייש. נאר ר' מאיר האלט ס'דא א איסור דרבנן אפילו אין די חלק וואס איז איינגעזינקען אין די פלייש און ממילא דארף מען עס נאכקראצן. רבי יהודה האלט אפילו קיין איסור דרבנן איז אויך נישטא ממילא מעג מען עס עסן לכתחילה. זאגט די משנה ווייטער, האוכל מגיד הנשה כזית, איינער עסט פון די גיד הנשה אפילו א כזית, סופג את סופג ארבעים באקומט ער 40 מלקות, האט עובר געווען די לאו מן התורה. אכלו ואין בו כזית, אבער געגעסן די גאנצע גיד הנשה אפילו עס איז נישטא קיין זית, חייב איז א חייב מלקות, ווייל די גיד הנשה איז considered א בריה שלימה, און דער וואס עסט א בריה שלימה איז א זאך וואס איז אסור, און ממילא אפילו עס האט נישט קיין כזית, אזוי ווי מען זעט ווען מען עסט א גאנצע ווארעם, א גאנצע bug, אפילו עס איז נישט קיין כזית, עס איז ווייט פון א כזית, אבער היות ס'איז א בריה בפני עצמו איז עס שוין איז עס שוין חייב. נאר ס'מיינט נישט אז יעדע אבר שלם, יעדע גאנצע אבר, גייט זיין considered א בריה בפני עצמו. מ'גייט זאגן אפשר אז מ'האט געגעסן א kidney פון א טריפה אדער נבילה, זאל מען שוין זיין חייב אלס א בריה? ניין, ס'האט נישט קיין שם עצמו, א שם פאר זיך אליינס. נאר וואס דען, ס'אסור ווייל ס'קומט פון נבילה אדער פון טריפה. איסור נבילה אדער טריפה איז אזוי ווי א רעגולער שטיקל טריפה פלייש און ממילא איז מען חייב נאר ביי א כזית. מה שאין כן א איסור וואס די תורה האט מייחד געווען א certain אבר, א special לאו, דער גיד הנשה איז אסור פאר זיך אליינס נישט קיין חילוק טריפה כשר no difference, אזוי ווי א מאכל עוף טמא אדער א bug, די תורה האט געזאגט בפירוש דאס איז אסור, דער שרץ דער פייגל איז אסור, עט עס זיין אסור מקטן ועד גדול no matter what the size איז ווייל די תורה האט געזאגט אז ס'איז אסור. וואס וועט זיין אכל מזה כזית ומזה כזית? ער האט געגעסן פון ביידע זייטן פון די ירך, די גיד הנשה, פון די רעכטע זייט און פון די לינקע זייט, מען האט אים געווארנט צווישן יעדע איינע פון זיי פאר יעדע כזית, עס עס נישט, איז סופג שמונים, האלט די תנא קמא אז מען גייט באקומען צוויי מאל מלקות, ווייל די איסור גיד הנשה גייט אן אויף ביידע זייטן, קומט אויס ער האט געגעסן צוויי כזיתים פון איסור, באקומט ער 40 מלקות, which really means 39, פאר יעדע זייט וואס ער האט געגעסן. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, אינו סופג אלא ארבעים. מ'איז נאר חייב אויף איינע פון זיי, אונז האבן געזען אין די גמרא אז מ'נעמט אן אז ס'מיינט די רעכטע, ממילא פאר די רעכטע גייט באקומען איין סעט פון מלקות, די לינקע גארנישט, ממילא באקומט ער א total אויף 40 מלקות. פארציילט די גמרא, בר פעילה, די זון פון פעילה, not a common name, הוה קאי קמיה דשמואל, איז געשטאנען פאר שמואל, וקא מנקר אוטמא, האט געקלינט די ירך פון א בהמה, האט ארויסגענומען די גיד הנשה. anybody ווייסט וויאזוי מ'זאגט די גיד הנשה אויף אידיש? פון ארויסנעמען די גיד הנשה אויף אידיש? ס'דא א ווארט, כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט, טרייבערינג. מען טרייבעט עס ארויס, שוין געהערט. אויף ענגליש הייסט עס, וואס? cleaning the inside, correct. so אויף ענגליש רופט מען עס purging אדער deveining. ארויסנעמען, make sense, deveining. so דאס איז מנקר זיין, כ'רעד נישט וועגן די אנוש, מנקר זיין, ניקור איז called די אלע ווערטער. על כל פנים הוה קא גאים ליה, ער האט אראפגענומען די אויבערפלעכטיגע חלק, ער האט נישט די פארזינקענע חלק, אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט, מ'דארף נאר נעמען די upper level נישט די באגראבענע חלק. אמר ליה, שמואל האט אים אזוי געוואטשט, האט געזאגט חית פי טפי, גיי אראפ deeper, דארפסט ארויסנעמען אפילו די חלק פון אינעווייניג. האט ער געזאגט, האט שמואל געזאגט, השתא לא חזיתך, צפיתא לי איסורא, נאך א מזל איך האב געזען וואס דו טוסט, ווייל ווען איך זע נישט וואלסטו מיך געגעבן א מאכל איסור ווייל ער האלט אז ס'איז א פראבלעם. so אירתת, דער בר פעילה האט זיך זייער שטארק דערשראקן, ער האט געמיינט אז שמואל גייט אים חושד זיין, ער איז א רשע אדער עם הארץ, ער איז מאכל טריפות, נפל סכינא מידיה, זיין מעסער איז אראפגעפאלן ווייל זיין האט זיך געגעבן אזא jump, א knee jerk reaction, and he dropped the knife. אמר ליה האט שמואל געזאגט לא תירתת, דארפסט זיך נישט דערשרעקן, איך בין דיך נישט חושד אלס א רשע, איך בין דיך נישט חושד אלס א עם הארץ, דאורי לך, ווייל דער וואס האט דיך געלערנט דעם מהלך אז נאר די upper level, כרבי יהודה אורי לך, ער פסק'נט אזוי ווי רבי יהודה, און דו האסט געטון זייער גוט according to the code פון רבי יהודה, אבער איך פיר זיך אזוי ווי רבי מאיר, ממילא פאר מיך וואלט עס געווען פלייש וואס איז א טרייפה. now, א פראבלעם. now, doesn't mean אז האסט טון עפעס wrong. לעצטנס אין איינע פון די געגנטער ווי פלעגט מען אלעמאל פסק'נען דארטן, דער רב, דער רב פון הצלה דארט אין יענע געגנט האט געפסק'נט אזוי ווי. די שיטת ר' משה פיינשטיין האט ער פארשטאנען מיינט אז א איד זאל דווקא אליין צוריק drive ן נאך א call און נישט קיין גוי. למעשה די רב האט retired און ס'איז אריינגעקומען א נייע shipment נייע צוויי רבנים וואס האבן איבערגענומען די position וואס ער האט געהאלטן אליינס און ער האט געוואלט איינפירן, זיי פירן איין צוביסלעך די מהלך ס'זאל זיין גוים אזוי ווי ס'איז דא ביי די חסידישע געגנטער צוריקצוברענגען די cars נאך די call. אבער דאס מיינט נישט אז וואס מ'האט געטון ביז יעצט איז געווען חילול שבת, ניין! די ער האט געהאט יש לו על מי לסמוך, ער איז געווען א גרויסער רב און כבודו במקומו מונח. נאר וואס דען? אונז האלט מען אזוי ווי אין די אנדערע פלאץ, אונז האלט מען ס'איז נישט ריכטיג במילא גייט מען איינפירן אזוי ווי זיי. די גוי איז א עקסטערע חומרא. ס'איז דא וואס זאגן ס'איז א חומרא, ס'איז דא וואס זאגן אז ס'איז א מכשול, אז ס'איז א פראבלעם. דער פריערדיגער רב האט געהאלטן אז ס'איז מער א פראבלעם קיין צוקומען צו פראבלעמען, ס'איז נישט קיין חומרא פון א גוי, הגם פארקערט ס'איז א עוולה צו נוצן א גוי, מ'טאר נישט נוצן א גוי. מ'האט אמאל געפרעגט ר' משה פיינשטיין פארוואס איז מיקל אין הלכות שבת, האט ער געזאגט איך בין נישט מיקל אין הלכות שבת, כ'בין מחמיר אין הלכות פיקוח נפש. יא, ס'ווענדט זיך וויאזוי מ'קוקט עס, אבער יעדער פון דעם דארף מען זיין א גדול בישראל צו קענען מאכן די statements. אמר רב ששת, מאי דשקל בר פעילה, וואס בר פעילה האט דארטן אראפגענומען, די חלק פון די גיד וואס איז געלעגן אינדרויסן, דאס איז די חלק וואס איז אסור מדאורייתא לרבי יהודה. so דאס איז א interesting statement, again, וואס בר פעילה האט ארויסגענומען איז א דאורייתא לויט רבי יהודה, מכלל איז משמע פון די ווערטער פון רב ששת דשייר דרבנן לרבי יהודה, אז בר פעילה האט איבערגעלאזט א חלק פון די גיד הנשה וואס איז אסור נאר מדרבנן לויט רבי יהודה, again ער האט געזאגט דאס וואס ער האט ארויסגענומען איז מדאורייתא, איז משמע there's something else that's a lower שוואכערע מדריגה וואס איז נאר דרבנן. היות רב ששת האט געזאגט אז בר פעילה האט גענומען די חלק פון די גיד וואס איז אסור מן התורה לויט רבי יהודה, איז משמע ס'איז דא עפעס א חלק פון די גיד וואס איז אסור מדרבנן לויט רבי יהודה וואס דאס האט בר פעילה איבערגעלאזט. אלא אויב אזוי, דאורי ליה כמאן אורי ליה, צו דער וואס האט אים געלערנט נאר צו נעמען די upper level פון די גיד, נישט די inside level, ווי וועם האט ער גע'פסק'נט? לויט יעדע איינער, די גיד וואס ליגט דארטן אינעווייניג, על כל פנים מדרבנן איז עס אסור, מען דארף עס clean ען. ער האט דאך געזאגט ס'איז נאר אסור מדאורייתא, which means that there's something else וואס איז אסור מדרבנן, ער האט עס נישט ארויסגענומען, so ווער האט געלערנט דער בר פעילה that this is okay? אלא אמר רב ששת האט רב ששת געזאגט ביי די שקל בר פעילה, וואס בר פעילה האט ארויסגענומען, די חלק וואס איז אן וואס איז פון די גיד וואס איז above די פלייש, דאס איז מדאורייתא, יעדע איינער מודה, across the board, ר' מאיר ר' יהודה יעדע איינער זאגט, on top פון די ביין, דאס איז דאורייתא. און מאי דשייר, די חלק וואס ער האט איבערגעלאזט, איז אסור נאר מדרבנן לר' מאיר. ר' מאיר מאכט די חילוק צווישן די צוויי, די רבי יהודה, ווייל אויב מ'רעדט וועגן רבי יהודה אפילו מדרבנן שרי, ער האלט אז אפילו מדרבנן אויך מיט, קומט אויס בר פעילה האט נישט גענומען די גיד די וואס איז פארזינקען אינעווייניג, ער פירט זיך אינגאנצן אזוי ווי רבי יהודה, רבי יהודה איז מסכים צו דעם. so מ'זעט דא אז היות בר פעילה האט זיך געפירט אזוי, האט די גמרא פארשטאנען אז ער האט זיכער געטון אזוי לכתחילה, דאס איז געווען אויסגעהאלטן, ער האט געהאט א שיטה, מ'דארף נאר זען ווער ס'האלט אזוי, און מ'האט געוואלט מברר זיין ווער די שיטה וואס האלט טאקע אזוי. so ס'איז לעצטנס קלאר געווארן די רב פון די עירוב אין די country, ס'דא א רב וואס גייט ארום צו אלע bungalow colonies, איז קלאר געווארן אז פון די קורץ bungalow colonies ביז די שטאטישע מקווה אין ווייט לעיק, די שטאטישע בית מדרש ווי די מקווה וואס איז אפען אין די ווינטער איז דא א מקווה איז חוץ פון די תחום און מ'דארף מאכן עירובי תחומין. און מ'האט אויפגעהאנגען א צעטל אז אן קיין עירובי תחומין טאר מען נישט גיין, אזוי ווי אלע colonies הענגט צעטלעך אז ביז ווי די עירוב גייט, מ'טאר נישט דארטן אהין גיין אן קיין עירוב. אז ס'איז געווען גרויסע חסידים וואס האבן געטענה'ט אז דער באבובער רב זכרונו לברכה, שכוח ר' אברהם פאר דערמאנען, אז דער באבובער רב זכרונו לברכה איז געפלעגט דארטן גיין אין די ווינטער vacation, און ער פלעגט walk ן צו די מקווה שבת אינדערפרי, האבן זיי געטענה'ט, אויב ס'איז גוט פאר די רב איז עס גוט פאר אונז, און אויב די רב האט נישט געדארפט קיין עירוב, פארוואס דארפן אונז האבן א עירוב? האט איינער גערופן די רב פון די עירוב, די עירוב רב, און ער זאגט אים, איז עס ריכטיג, די עירוב רב אזוי רופן אים, יא, פרעגט אים, איז עס א פראבלעם אדער נישט? האט ער געזאגט, איך פארשטיי נישט פארוואס זיי try ען דווקא זיך פאר'עקשנ'ען מיקל צו זיין, קען מען זאגן אין באבוב האט מען זיך נישט געפירט פון א עירוב, וואס הייסט מען האט זיך נישט געפירט? ס'איז א אפענע הלכה אין שולחן ערוך, וואס איז נישט קיין מנהג? פיין, האבן זיי געפרעגט איינער פון די משמשים וואס האבן באדינט די באבוב זכרונו לברכה ביי vacation דארטן אין ווייט לעיק, ער פלעגט פארן דארטן כסדר מיט אים, האט ער געפרעגט אויב ס'איז אמת אז דער רב זכרונו לברכה איז געגאנגען ווינטער צו די מקווה אין ווייט לעיק, זאגט ער אוודאי sure, אבער ער האט געמאכט עירובי תחומין. ער האט צוגעלייגט די חלק אז ער האט געמאכט עירובי תחומין, ער האט צוגעלייגט פרטים ווי זיין עירוב איז צוגעגאנגען, האט ער געזאגט ער פלעגט שיקן א בחור, דער רב זכרונו לברכה פלעגט שיקן א בחור זאל אוועקלייגן א בילקע מיט פעפער, וואס איז די מעלה פון פעפער? ווייל די שיעור וואס פון די עירוב וואס דארף זיין גענוג פאר צוויי סעודות, so אבער ביי פעפער ביי תבלין איז גענוג תבלין פאר צוויי סעודות, האט ער גענומען די גרינגסטע צוויי, א בילקע מיט תבלין וואס איז גענוג פאר צוויי סעודות, און ס'איז א קליינע amount אבער ער האט געמאכט א עירוב. להודיעך, אז מ'קען נישט טון קיין סתם זאך ווייל דו ווייסט, דו מיינסט דו ווייסט, there's many times much more to the story than you know, און א פשוט'ע מענטש קען דאס נישט מברר זיין. ס'דא א beautiful ווארט אין דעם ענין פון הייליגן דברי יחזקאל, די שינאווער רב האט ער געזאגט, משנה זאגט, הסתכל בשלושה דברים, דע מה למעלה ממך, עין רואה, אוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. האט ער געזאגט, עין רואה, ס'איז זייער גוט נאכצוקוקען און זעהן מעשי צדיקים ווי אזוי זיי פירן זיך, ואוזן שומעת, ס'איז זייער גוט כדאי צו הערן וואס זיי הערן, די דברי תורה וואס זיי זאגן, און שמועסן וואס זיי זאגן, אבער וכל מעשיך, ווען ס'קומט צו א מעשה וויאזוי זיך מעשה צו פירן הלכה למעשה, בספר נכתבין, קוק עס נאך אין די ספרי הלכה צו זען טאמער ס'איז אויסגעהאלטן, סתם פון קוקן סתם פון הערן קען מען זיך נישט פארלאזן because there's many times אין די fine print וואס מען ווייסט נישט און מען זעט נישט און דער מענטש וואס איז נישט געלערנט אין די ענינים won't even pick it up. געשטאנען אין די משנה האוכל מגיד אנשה, דער וואס עסט פון גיד הנשה וכו' באקומט 40 מלקות, אונז האלט מיר צדיק ו' עמוד א' towards the bottom, האוכל מגיד הנשה לוקה ארבעים, און טאמער האט ער געגעסן כולו און ס'האט נישט קיין כזית, מיט דעם אלעם איז ער חייב מלקות. נאר לאמיר געדענקען, די גיד הנשה קומט ארויס פון די שדרה און ס'גייט אראפ די גאנצע לענג פון די בהמה, און די גמרא גייט יעצט דן זיין ווי ווייט פון די לענג פון די גיד איז אסור מן התורה. so דאס איז קלאר, אונז האבן שוין געלערנט אז די חלק וואס גייט אריין אין די פלייש איז נישט אסור מן התורה לכולי עלמא. קען זיין לויט די רבנן איז עס אסור, דאס איז שיטת ר' מאיר. די גמרא גייט דן זיין אויב די חלק וואס איז אויף די ביין, וועלכע חלק וואס איז אויף די ביין איז מן התורה און וועלכע חלק נישט. אמר שמואל. לא אסרה תורה, די תורה האט נישט גע'אסר'ט אלא נאר שעל הכף בלבד, וואס on top פון די לעפל, on די round חלק, on די apple shape, דארט איז די איסור דאורייתא, אבער anything וואס איז above דעם אדער below דעם איז נישט אסור מן התורה. וואס עפעס דווקא אויף די לעפל? שנאמר שטייט אין פסוק, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה אשר על כף הירך, וואס איז אויף די לעפל פון די דיכט, ממילא האט די תורה נאר גע'אסר'ט וואס איז on top. קומט אויס לויט שמואל אפילו די חלק וואס איז אינדרויסן that's exposed איז נאר אסור וואס איז אויף די לעפל אויף די כף אליינס. אמר רב פפא, רב פפא האט געזאגט כתנאי, דער פסק פון שמואל איז actually א מחלוקת פון תנאים אזוי ווי מ'וועט זעהן אין די following ברייתא. די גמרא גייט די ברייתא גייט ברענגען א גאנצע give and take פון די סוף פון די ברייתא פון די סך הכל גייט אויסקומען ס'דא א מחלוקת תנאים אין די ענין. שטייט אין די ברייתא אכלו אויב מ'האט געגעסן די גאנצע גיד הנשה ואין בו כזית ס'איז נישטא קיין כזית אין די גאנצע גיד הנשה חייב גייט ער באקומען מלקות. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, נע, סתם עסן די גאנצע איז נישט גענוג, עד שיהא בו כזית מוז זיין א כזית. מאי טעמא די רבנן וואס האלטן אז ער באקומט מלקות אפילו אויב ער האט נישט געגעסן א כזית, ווייל בריה היא, ס'איז considered א בריה און איינער עסט א גאנצע זאך איז חייב מלקות. צדיק ו' עמוד ב'. רבי יהודה האלט אז מ'איז נישט מחייב מלקות נאר אויף מ'עסט א גאנצע זאך נאר טאמער ס'האט א, מ'איז נישט חייב אויף א אכילת גיד שלם וואס האט נישט קיין כזית, ווייל אכילה כתיב ביה, למעשה שטייט אין די תורה ביי די גיד הנשה, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, סתם אכילה ווייניגער ווי א כזית, נישט considered קיין אכילה, אויב אזוי זאגט די פסוק ביסט נישט חייב ביז דו גייסט עסן א כזית פון די גיד. ורבנן, וואס גייען זיי טון מיט די לשון אכילה? האי אכילה דכי אית ביה ארבעה וחמישה זית, לאמיר זאגן האט א humongous watermelon גיד, איז דא פיר פינף זיתים, ואכל חד כזית, האט נישט געגעסן די גאנצע, נאר געגעסן איין כזית, מחייב מיט דעם אלעם גייען די חכמים האלטן מ'איז נאך אלץ חייב מלקות even though האט נישט געגעסן א דבר השלם, און ממילא גיי איך זאגן אז אויב האט געגעסן די גאנצע זאך איז ער חייב מלקות אפילו אויב האט נישט געגעסן די גאנצע זאך, קומט אויס לויט די חכמים האט די פסוק נישט געקומען דא מיקל זיין נאר מחמיר זיין צו זאגן אז דער וואס עסט א כזית פון די גיד באקומט ער מלקות אפילו אויב ס'איז נישט געווען קיין שלימה. רבי יהודה רבי יהודה וואס לערנט ארויס פון די לשון אכילה נאר חייב אויף די גיד הנשה, טאמער ס'האט נישט קיין, ער איז נישט חייב טאמער ס'האט נישט קיין כזית, וויאזוי גייט ער ארויסלערנען די דין אז מ'עסט א four or five pounder גייט ער זיין חייב אפילו ער האט נאר געגעסן איין כזית? מאשר על כף הירך נפקא, ער לערנט עס ארויס פון די לשון אשר על כף הירך, ווייל ס'איז משמע אז אפילו אויב ס'האט נישט געגעסן נאר די גיד אשר על כף הירך איז ער שוין חייב מלקות, אבער לאנג ווי ס'האט א שם אכילה אז ער עסט א כזית, דאס הייסט רבי יהודה לערנט ארויס פון מאשר על כף הירך אז אפילו אויב האט נאר געגעסן א חלק פון די גיד, אויב איז געווען דארטן א כזית איז ער שוין חייב. פון די לשון אכילה לערנט ארויס אז חייב דווקא אויב מ'האט א כזית, אפילו אויב ס'איז א דבר שלם מוז זיין א כזית. ורבנן, די רבנן האלטן ההיא אשר כף הירך מיבעי ליה לכדשמואל דארף איך האבן אזוי ווי די לימוד פון שמואל, דאמר שמואל וואס שמואל האט געזאגט לא אסרה תורה, די תורה האט נאר גע'אסר'ט אלא שעל כף הירך נאר וואס אויף די ירך ממש. אויב אזוי קען איך נישט מדייק זיין פון אשר על כף הירך מ'איז מחיוב אויף עסן א חלק פון די גיד, ווייל די גיד וואס אויף די כף בלבד, דאס אליינס איז אסור באכילה און דער וואס עסט עס איז חייב, דער וואס עסט די גאנצע גיד איז אסור האט דאך געגעסן די גאנצע ממילא וועט ער זיין חייב. רבי יהודה רבי יהודה גייט דאך ענטפערן פונקט פארקערט, הירך כתיב, למעשה שטייט הירך, ס'איז איבריג, ס'וואלט קענט שטיין על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה אשר על הכף, און די פסוק לערנט אונז די כולו ירך, דאס איז אין גאנצע לענג פון די ירך, דאס איז אסור באכילה. און מכל מקום, אבער היות עס איז געלערנט אזוי ווי מ'האט געלערנט אויבן, רבי יהודה האלט עס איז נישטא קיין חילוק נאר אין די חלק פון די גיד וואס איז above די פלייש פון די ירך, אבער די חלק וואס איז איינגעזינקען איז מותר באכילה. ורבנן, און מ'קען נישט ממעט זיין פון אשר על כף הירך די גיד וואס איז נישט אויף די כף. ורבנן, די רבנן האלטן אז נאר די גיד וואס איז אויף די לעפל איז אסור, וואס גייען זיי ארויסלערנען פון די ווארט הירך די איבעריגע ווארט? ההיא די ווארט הירך דארף איך האבן אז די תורה האט גע'אסר'ט דווקא די פשוט איסורי בכולו ירך, דווקא די גיד וואס ווערט פארשפרייט אין די גאנצע ירך from beginning to end, די inner one, אויף דעם איז מען חייב, לאפוקי חיצון, מה שאין כן די outside one וואס איז זייער קורץ און ס'ווערט נישט פארשפרייט אין די ירך, די לוי' וואס אויף דעם איז מען נישט אסור באכילה, ולעולם שעל הכף, נאר די חלק פון די לאנגע וואס איז on top פון די לעפל איז מען חייב, so in other words כדי צו זיין חייב דארף זיין צוויי זאכן, number one ס'דארף זיין די לאנגע וואס איז on the outside from beginning to the end, און number two נאר די חלק וואס איז אויף די כף פון די לאנגע גייט מען זיין חייב, אבער אפילו פון די לאנגע below or above גייט מען נישט זיין חייב. קומט אויס פון די דרשות וואס שמואל האט דא גע'פסק'נט איז טאקע א מחלוקת פון חכמים און רבי יהודה אזוי ווי רב פפא האט געזאגט. די חכמים האבן גע'דרש'נט ס'איז נישטא קיין איסור גיד הנשה נאר אויף די חלק וואס ליגט אויף די כף אזוי ווי שמואל האט געזאגט, און רבי יהודה דינגט זיך אויף דעם און ער האלט אז די איסור גייט אן אויף די גאנצע לענג פון די גיד. קומט אויס די גיד האט דריי חלקים. די חלק וואס איז אויף די כף ממש אויף די round part דאס איז אסור מן התורה לכולי עלמא יעדע איינער. די חלק וואס איז below די כף, נאר איך מיין נישט וואס איז צוגעדעקט מיט די כף, נאר ס'ליגט below די כף, לאמיר זאגן אז די כף איז up one foot, רעדט מען below די 8 inches, דאס איז א מחלוקת אויב מ'איז אסור מן התורה אדער נאר מדרבנן, אדער רבי יהודה איז אסור מן התורה. די חלק וואס גייט אריין אין די פלייש, דאס איז לכל הדעות זיכער נישט אסור מן התורה, לויט ר' מאיר איז עס אסור מדרבנן מ'דארף עס ארויסקראצן, לויט רבי יהודה איז עס מותר אינגאנצן. נאר רבי יהודה און די חכמים האבן געדרשנט יעדע איינער לפי שיטתו, וואס שטייט אשר על כף הירך. פרעגט די גמרא, דו דרש'סט דא א פסוק, that's used already for something else, והאי כף מיבעי ליה למעוטי עוף, אז מען גייט ממעט זיין א פייגל דלית ליה כף וואס די גיד הנשה ביי די פייגל even though ער האט א גיד הנשה איז נישט רינדעכדיג, אויב אזוי איז נישט איבריג צו דרש'נען די דרשה פון רבי יהודה און די חכמים. זאגט די גמרא תרי כף כתיבי, אין די פסוק שטייט צוויי מאל די ווארט כף, די פסוק זאגט על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה אשר על כף הירך עד היום הזה, כי נגע בכף ירך יעקב בגיד הנשה, מילא האסטו צוויי, איינס דרש'ן איך רבי יהודה און די רבנן יעדע איינער לויט זיין מהלך, פון די צווייטע גיי איך ממעט זיין די גיד הנשה פון א פייגל. זאגט די הייליגע משנה צדיק ו' עמוד ב', פאר מען קאכט די ירך פון א בהמה, דארף מען ארויסנעמען די גיד הנשה. וואס וועט זיין ווען somebody didn't follow the rules, ער האט עס געקאכט מיט די ירך inside, קען מען נאך עפעס דא טון אדער נישט? זאגט די הייליגע משנה, ירך שנתבשל בה גיד הנשה, מען האט געקאכט געקאכט אין וואסער, גייט מען זען די גאנצע ירך מיט די גיד inside, אם יש בה בנותן טעם, טאמער די ירך איז גענוג גרויס אז די גיד האט נאך געגעבן אביסל flavor, in other words, ס'איז נישט אזוי פיל גרעסער ווי די גיד אז מ'גייט אפילו נישט פילן די גיד דארטן inside, הרי זו אסורה איז עס אסור אפילו אויב מ'נעמט שפעטער ארויס די גיד הנשה, ווייל למעשה האסטו הנאה געהאט דערפון, you feel the flavor of it. כיצד משערין אותה, וויאזוי קען מען משער זיין טאמער מ'פילט די גיד אדער נישט? מ'גייט אנקוקן די גיד וואס מ'האט געקאכט כבשר, כאילו ס'איז פלייש וואס מ'קאכט, בלפת, לפת איז א turnip, ס'איז א kind vegetable, דאס הייסט אזוי, אויב די פלייש אזוי גרויס ווי די גיד וואלט געקענט געבן flavor אין א turnip וואס איז אזוי גרויס ווי די ירך, גיי איך אננעמען אז מ'קען פילן די flavor פון די גיד אין די ירך און ס'וועט זיין אסור. נאכאמאל, כדי צו מאכן די טעסט גייט מען זאגן אזוי, אויב די גיד איז ניכר אין די בשר, מ'קען זען ווי ס'איז, נעם עס ארויס, right? מ'גייט עס קאכן צוזאמען מיט לפת מיט די סארט vegetable, אזוי גרויס די לפת גייט זיין אזוי גרויס ווי די size פון די גאנצע side פון די בהמה די ירך. אויב מען פילט די flavor אין די לפת גייט מען אננעמען אז די flavor פון די גיד קען מען פילן אין די ירך וועט עס זיין אסור. now די יסוד אז די גיד בנותן טעם בירך מיט פלייש און א לפת דאס איז א קבלה מרבותינו, ס'איז פון די שיעורים וואס זענען איבערגעגעבן געווארן הלכה למשה מסיני. אין די הלכה האט מען מקבל געווען אז כדי צו evaluate ן די flavor אין פלייש איז דווקא מיט א לפת א turnip. now even though ווען מ'וואלט משער געווען מיט א אנדערע vegetable וואלט געווען א אנדערע שיעור, די שיעור וואס מ'האט מקבל געווען הלכה למשה מסיני איז דווקא מיט דעם. קומט אויס די מהלך הבדיקה די טעסט גייט זיין אזוי, מ'שאצט אפ ווי גרויס איז די size פון די גיד, just for argument's sake לאמיר זאגן די גיד איז די size of א ounce, so מ'גייט נעמען פלייש די size of א ounce, נאכדעם גייט מען נעמען גייט בודק זיין די size פון די ירך, לאמיר זאגן די ירך איז 10 ounces, so we have די פלייש די גיד מיט זיין פלייש יעצט וואס מען measure ט מיט אים די size of א ounce, די ירך וואס איז געווען 10 ounces גייט מען נעמען א לפת א turnip די size of 10 ounces, מען גייט קאכן די 10 ounce פלייש צוזאמען מיט די 10 ounce פון די לפת, די 1 ounce פלייש צוזאמען מיט די 10 ounce פון די לפת, אויב מען גייט פילן א טעם פון פלייש אין די לפת גייט עס זיין אסור ווייל די גיד איז בנותן טעם פון די שיעור פון די פלייש. זאגט די משנה, גיד הנשה שנתבשל עם הגידים, טאמער האט מען געקאכט די גיד הנשה מיט אנדערע גידים, וואס די אנדערע גידים זענען מותר באכילה, בזמן שמכירו ער ווייסט וועלכע איז די גיד הנשה, נעם ארויס די גיד הנשה, throw it in the dump, און די אנדערע גידים גייט מען יעצט evaluate ן בנותן טעם, די שיעור וואס מען האט יעצט געמאכט טאמער מען פילט די flavor אדער נישט. ואם לאו אויב ער ווייסט נישט וועלכע איז די גיד הנשה איז אריינגעמישט דארטן אין די טשולנט צווישן אלע אנדערע גידים, כולן אסורין דארפן אלע זיין אסור ווייל יעדע איינס קען זיין די גיד הנשה. והרוטב, די sauce פון די טאפ וואס מען האט געקאכט דארטן די גידים, בנותן טעם גייט מען מאכן די טעסט מיט די לפת, די ratio versus די size פון די גיד. וכן חתיכה של נבילה, די זעלבע שאלה האט זיין מיט א שטיקעלע פלייש פון נבילה, וכן חתיכה של דג טמא, א שטיקעלע פיש פון א טמא'נע פיש, וואס איז נתבשלה עם חתיכות, וואס מען האט געקאכט אדער מיט כשר'ע פלייש אדער מיט טרייפענע אדער מיט ריינע שטיקלעך פיש, גייט מאכן דער כלל. בזמן שמכירו ער ווייסט וועלכע די נישט גוטע, נעם עס ארויס די נישט גוטע, די גיד הנשה, די טרייפענע שטיקל פלייש, די טרייפענע פיש, ווארף עס אין די garbage, און יעצט מאך די טעסט בנותן טעם. ואם לאו אויב דו ווייסט נישט וועלכע עס איז, דארף מען יעדע שטיקל חושש זיין, טאמער דאס איז די וואס איז מותר אדער נישט, ממילא כולן אסורות זאלן אלע זיין אסור, ווייל דו ווייסט נישט וועלכע עס איז. והרוטב גייט מען משער זיין די sauce בנותן טעם טאמער ס'איז דא גענוג צו evaluate ן. יא די אלע פרטים וואס מ'האט דא געזאגט אז ס'איז מותר, קען זיין די הרגשים גייען אמאל זאגן אה ווייסט וואס לאמיך מחמיר זיין, ס'איז נישט כדאי, ס'איז בעסער עס נישט צו עסן בשעת הדחק, מקום הפסד מרובה, אפשר קען מען מיקל זיין, אבער א רעגולער מענטש, נע גיי די store קויף א צווייטע. אבער ס'דא אזא אינטערסאנטע שטיקל בני יששכר, בני יששכר זאגט אז טאמער ס'דא אזא מאכל וואס דו האסט א שאלה similar צו די שמועס דא, איז א נידון אדער יסודי טאמער ס'דא א דין פון ביטול דא אדער נישט, היות די אייבערשטער האט עס דיך געברענגט, קען זיין ס'דא א נשמה וואס דארף האבן א תיקון, דורך דיין ברכה און עס עסן ווי א ערליכע איד דארפסטו מתקן זיין, איז דא א ענין דווקא עס צו עסן, so ביטול איז נישט פשט אה ס'איז א בדיעבד, ס'איז מעגליך עס זאל זיין מלכתחילה שבלכתחילה, און that note לאמיר דאנקען רבי שלום צבי פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור.